ngapain? Dogi sama Dogi. Dogi mau main sama Dogi ya? Iya. Emma, banjir Emma suka nggak banjir? Enggak. Kenapa nggak suka banjir? Sana ada pupuk. Gigi. Ada pupuk, kan bisa berenang. Enggak. Iu. Jijik ya? Emang jijik ya? Oh. Oh. Emang nggak seneng kalau ada air gitu? Ada air gitu, banjir gitu? Enggak. Enggak seneng. Enggak. Seneng. Kenapa